Lasi apor adoi neli anuttin aphan abangke lalo abang pamijelo. Lasi ilitum kachehonai local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council. Orunodoi 3.0, mane 3.0 ke-launch, akimi ke-launch lo, athe aphrang ingdeng hini lelo, pini ingdeng kethom ke-launch, kelongle atum aphan putilo. Ako laso arni thotlo pini abangke tangka kepachethaplo, kaikai ke 250 lo, tame non dhu abangke amut pipetsi, kadokave, Bihu aphrang pu amatsi 9,000 atangka pini chethaplo. Lasi labangso along dak ilitum Borjan homosti mate havar along ke total 68,605. Ni ana amu aphai along dolo, kedamlo pute kuti throk ra lakh krenerkep, bol sirkep. Ra phokep, suri phokep ana atangka pini dak ilitum Borjan havar ani marli atum lo, anjir marli atum arideng chethaplo. Lalo lasi labangke ilitum chinilo Orunodoi la Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli kachechak ateng pensi lang pilo. Lasi ilitum choro parlo, latum itum dak ta ilitum ani marli atum labangso ali longdunlo. Laso tangka pen non latum itum keklemji ason puno ta khoros longpo, lasi labangke isi bang ajahak atum pulo je labangke sarpimar atum aphan mate arlosomar atum aphan isi kenam pu alamthe isi paklang. Office tame labangke ali man peng kipi bangsi ilitum pudamji. Arlosomar atum aphan man peng pilo, lason thot ke aphrang komane sorkar atum pilo ma, ba kipi theklongle. Avelang, lasi pini ason abangke, ba pini ason labangso kipi abangke ilitum ke kachoro nangpo, ansose si ilitum alangliphan ahirjume pidun nangpo. Lasi mohet alangli alamthe ahut pulo, je non kevangjilang jongsi ahirjume nangpithu pulo tangte, mun kevangjilang sorkar kechari ahut abangke ansose akimi a-scheme tame alang dengponpo, lapen apar tame tangka la sarpimar atum aphan ba ani marli aphan kerap ta ansose pampat pu alamthe ta alangli pangdakponlo. Lalo lasi penap alangli Diphu vangji, Karbi Anglong puthot vangthuji, lasi si kadokave aphanta mohet choningrilo, ako nanglitum a-channel hoi ta choringthupo, je penap tame alangli pini ke asabo a-video asonsi itum mane kethekdunlong, penap ke alang bang reng mar vangji pusi halabangso along ilitum alangli pima election aphrang kaningje kangji kachechak kangji alamthe tame emek angno pen enu charli pen arjulongpo pulo, lasi la kadokave aphan choningri parlo, lasi penap kadokave kachetong-etji aphan choningrilo, athe dak kedam kevang aphan kisik mek dolo, tong dak akejoi pen mask dopo, lapen apar tame kedam kevang kadokave lapen ako sak juni aphan ta ilitum kipi aphan ta pangdakponlo, athe alangliphan ketong kerangsot.